Horas madihita nama dohoti parmingguon di bagas joro HKBP Mampang Prapatanon tarlumubi madihamu natongon obosod dope na parjulu sahali marsaor dohot hita di bagas joroon dongatama di bata taparade maroharo pikirata parjulu mahita martang yang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matu hatta mared mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus,
Dot guarnito di porbadia natu mo palangit dot tanoon. Amen. Marsuara ulop-ulop mahamu pabuahon. Patubegehon hatay. Pasar hamu may rodi ujung ni tanoon. Dok hamuma. Nunga di palua Jehovah na poso na si Jacob. Marulop-ulop tu debata maho ale sa dok tanoon. Edehon hamu mahamuleon ni guarna. Marmulia mabahen hamu puji-pujian na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Hola nala asini roham sabingdo ubahen na taurbahen hami marpungu di jolom. Marsadani roha martangi yang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu. Lehonom mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan pasaut mabaga-bagami. Tangihon ma pangiduan nami. Lehon ma natau hanguluan nami. Leon madihami sa leleng dihasiang anon parbinotoan dihasit tongami. Dohot dihanguluan sa leleng-leleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saya jari Tuhanku di nama terngiang patuduhon turohaku sakami roham dia songon nabi naimi Yesus nama namu mapopa unang lomoni rohaku lomoni rohamasa. Tangihon hamuma pati ni debata di minggu tasadarion. Imasian pati patuluhod doho lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ay hona uhumna dosogut akan amarsineang di guarna. Dia do lapatan nii odo. Ikot dihabiari rohatta debata. Jalaikon holong rohatta di bana. Asaunang hitaolo mamurai. Manang manolon-nolon. Manang marujar-rujaran narwa. Manang mangasi marhite-hite guarni debata. Ay dinatarsosa dohot ditangiang, dohot dipuji-pujiot do, sidohonon guarni debata. Imasahatna, atong rak mangidogugo mahita tu debata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon no pati mi. Amen. Dia
Satopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Panggulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadiaumi, manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masay jut huhar say hami homar. Nala kami mampang perapatan, Pendeta Suryani Ida Site STH Marhobas di HKBP MT Haryono. Patuluhon sermon pelayan ibadah variatif sadarion Minggu 14 Mei 2020 pukul 10.30 WIB maringanan di Gedung Serbaguna di Patupado sermon pelayan ibadah variatif Paupaton Kiris Pesta Gotilon dan HUT 40. Panitia Pesta Gotilon do HUT 40 HKBP Mampang Perapatan nunga patupahon barkot Kiris di Ganup Hutulan di Gerejaon dia karuas dan naing pasaton pelian hamurateon tu Pesta Gotilon do HUT 40 boy marhite skan barcode kiris so marhite amplop palimahon pertanyaan week di hari Selasa 10 Mei 2020 masuk pukul 10.30 WIB patupauta do pertanyaan week di week 2 di keluarga Situa H Pasaribu Boru Lumban Tobing maringanan di Gedung Serbaguna Rap Mahita mandohoti partangani secara khusus ruas ni week 2 paonopon patanakon hatani debata di hari Selasa 10 Mei 2020 pukul 10 WIB di Patupa PHD Inahana maringanan di Gedung Serbaguna di Sosoho Matusude Inahana Asaria Mamandohotisa di hari Sabtu 20 Mei 2020 pukul 10.30 WIB di Patupa PHD Naposo Bulung maringanan di Gedung Serbaguna di Sosohon Matusude Naposo Bulung Asariama Mandohotisa Papituhon Pesta Parniotan Hananai Tuhan Yesus Kristus di hari Kamis 10 Mei 2020 ima Pesta Parniotan Ari Hananai di Tuhan Yesus Kristus Marpungu dohita di Gerejaon bahasa Indonesia pukul 7 WIB bahasa Batak pukul 10 WIB marpelian tujulu dohita bahet tupak tu pengembangan masyarakat HKBP Manang Pengmas HKBP Pawaluhon Pesta Parniotan Hananaik di Tuhan Yesus Sikola Minggu di hari Kamis 10 Mei 2020 pukul 10.30 maringanan di Gedung Serbaguna Mar Minggu Nasomal do Yana Kota Sikola Minggu untuk Parniotan Ari Hananaik di Tuhan Yesus Kristus Pasiahon kegiatan pelajar sidi tahun ajaran 2022-2020 Hombartu Partikdian Marujung Ma Parsi ajaran Malua tahun ajaran 2022-2020 alani di Patupa doaka ulaon na ikon dohotan ni aka parguru Malua sadarion Minggu 14 sada Mei 2020 dung sidung parmingguan pukul 10.30 bahasa Batak maringanan di ruang konsistori lantai 2 Nah di Patupado latihan kur untuk pelajar sidi hari Sabtu 27 Mei 2020 pukul 10 maringanan di gereja HKB Mampang Perawatan nang di Patupado geladi bersih untuk acara menyaksikan iman pelajar sidi tahun ajaran 2002-2020 Patuluhan hari Minggu 28 Mei 2020 di Parmingguan pukul 10.30 WIB Patupau ni huriat do ulaw na makatidak kon hapor siaon iana kota parguru Malua tahun ajaran 2022-2020 diujuti ulaw na badia pasapuluhon aksi sosial Pesta Gotilon dan HUT 40 tahun HKBP Hombartu Pesta Gotilon dan HUT 40 tahun HKBP Mampang Perapatan di Patupado aksi sosial donor darah di hari Minggu 4 Juni 2020 pukul 10 sahatu pukul 10 WIB maringan dan di Gedung Serbaguna alani di Pangido Parsitutuan ni ruas HKBP Mampang Perapatan pasapul sadaon konven sermon distrik pelayan full timer di hari Senin 15 Mei 2020 pukul 10
maringanan di HKBP Resort Jatiwaringin nang di Patupado Konven manang sermon pelayan full timer pas 10 verifikasi keuangan distrik Walu DKI Jakarta di hari Rabu 17 Mei 2020 pukul 10 WIB maringanan di Sopo Marpikir HKBP nang di Patupado verifikasi keuangan Huria distrik Walu DKI Jakarta alani Borhado Pandita Resort Pendeta Sang Hormat Raja Rawar STM para tahun Situha Simbolon Bendahara Huria Situha Sinaga Sekretaris Huria Situa BSA Lumban Tobing Pasa Puluh Toluhon ruas Namar Sahid Tabuan Ma di Bagasan Tangyakta Akar ruas Namar Sahid Nyonya Simar Mata Asnah Boru Simaungsong Sian Sektor Sada di rumah Natades Manek Sian Sektor 2 di rumah Togu Catur Windu Site Sian Sektor 4 dirawat di rumah Maruhum Pangihutan Dolok Saribu Sian Sektor 4 dirawat di rumah Hatani debata pasahat madalan mutu Jahoba Jala Haposi Ibana Asa Ibana Paturehon Sian Pesalmen 37 ayat 5 Pasa Plut Opaton nama ulang tahun Parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun di Bagasan Saminggon di dok hatani bata di tangan na siamun do gajang ni umur jala dihambirang na do hamoraon dohot hamuliaon oda tulu ayat 16 parhepengon terlampir akapelean hamuliateon dohot nasing naso jinaha di titingon taidama di harotas acara na adong di hitabe songonima titing ni huriata di Bagasan na samangjon tuhata mamasu-masu
somajo uhut pasabam rohami ida manang orang uduk di debatami ibanana mamilito nariko di botodo. Dameni di batana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata hamunak kadongan damang dainang haha anggina pinaribot rodi sudihi tatahe na marsaur di bagasan perminggota opason adorakso tatangihon hatani tuhatta denggan jala patut nadohami pasahat tuhita horas madihita saluhutna audui padita sitong menelu yang gosian guari dakya salah songok kata nasomal auma stok lama barang baru rap dohami dohot inang dison inatta napatuluhon sudedo rahita marningot burwaha inatta napatuluhonon ala inatta naparjulu nungamoding ima inatta natumubuhonau inatta napaduahon tong do nungamoding ima inatta simaduaku inatana patuluhom rapami marminggu ima inatta nahwalap dohok nama ngalapau sadadui baik komersial lapalapan dotong atehe alai luasamu majolau pasahat tenang tuhita seluhukna siholdo rohaku rohanami roman dapotok kita marsaur di sondung di pabor hathamu hami pidda sia kuriaton na di bula pitu tahun 2020 alai mauliate ma di tuhani mauliate ma di perhaladu bui hami marsaur rap dohot hita di son sihol dorohan nasalilingon alayod dope buasa sihol say huingo doak kaburjuta di parsaurata tiki mangulai besong padita resot di huriaton parsauran sama-sama perhaladu ruas ni huriat tapi alani tabuna parsaurata burjuna hamunaka amanginang hidupena sihol roha alai songok kata bataki sadatine bak manang nabiga mahona tanggal 30 Mei 2 minggu naneng romeng bohoma umur nami 25 tahun ngasumabekan nama umur 25 tahun anggo sabulus hira marumur 56 dopenian 30 Mei
ono 25 tahun mak. Jala keluarga nami mensyukuri ulang tahun napa ono 25 tahun ni. Hupas hutu pahami do acara ibadah doho ramah tamah hari Kamis tanggal 1 bulan Onom di Gereja HKBP Pasar Rebo, khusus acara syukuran nani uluhon ni amang presesta padi tabernat manik. Jala ala terbatas do hepeng lau macetak udangan bana marhitio masaha matuhi tau udangannya teh pribadi keluarga molo secara lisape naung risma hamuna kamanginang huudak kami hari libur do disi tanggal 1 bulan Onom. Ala itu luari beriku nah toho hari Minggu tanggal 4 bulan Onom pabor haton ni HKBP Mahami termasuk ma HKBP Resort Mampangon tu na memasuki pensiun tanggal 4 hari Minggu di ibadah pukul 10 di Huriatta Pasar Rebo. Los niuluhon ni amata preses Borhat Mahami pensiun. Ala nungai na masa molo dingot tamu akamanginang eskamutasiku sian mampang perapatanon bulat tulu tahun 2020 nga sahabe alai pelaksanaan na bulat pitu mak on nga sahabe ska pensiun dang boy besi pagejangon ala nunga tabotoy siala ni sentralisasion hupalilik piano di Pasar Rebo sodong be ni harap pun naro atehe pabor hatomuna Mahami pensiun hari Minggu tanggal 4 bulan Onom acara ibadah pukul 10 ope nok saha mau dangan ate alai holanon moladong go punguan kor ipabua maniat tuhami asahubai kami acara markoran non apalagi dongakulan sia atehe jela onda marana perpudi ala tanggal 8 bulan Onom nunga borhatami Dr. Bay membuat inganan pensiun di Jakarta on alanya kasih benon tanggal 8 Borhat Mahami tu inganan nami na pensiunan non ima di desa Wonosari Kecamatan Tanjung Merawa Kabupaten Deli Serdang Provinsi Sumatera Utara ngahubuat tami sawah-sawah di si baninganan hira opak rate ima hutibun hami mabain jebu nuaing dalam proses dope dak sai dope pembangunan ni sai manon ba molotuk sosai ba pinasai mak di si adok kepeng ba di si ninunutan nido na salilingon jala perlu pabotohonon dang masuk dope angkot jadi dang masuk angkot
moladong hita na tu Kuala Namu buido pesawat terakhir sianon ala hola 20 menit do siap bandara Kuala Namu. Manang adong hita nanaing pesawat pertama siap Kuala Namu tu Jakarta buido mga reborngin di Jebunami asa berek kamu manang na bakiliso doawan no disi ya tu sida bakiliso tahe. Welcome to hita saluhuna alai songon na hudok koni dangadong dope angkot tu si jalahami peolo do mardalepatan no tu gereja jonok tu gereja HKBP Penara Resort Simpang Penara ima inganani saulak nari horas madihita saluhuna yang go mabigilas ni rohamu nasian alus munai berarti bui doau 27 marjamita ate molo adong kan non wida na mulai mau dokodok hupahato pe alani taukap marohatta lau macakon hatani tuhatta nagabe jamita marhite minggutta sadarion imasian natar surat di Filipi biddu 4 ayat sada sahat rodi pitu tapai huti hukma songonot didok disi on pehamu akadongaku nahina holongan jala nahina siholan halasan ni rohakku jala tupelhu songoni mak marsi hohot hamu di bagasat Tuhani hamu akaha holongan hamu eudia dohot sintike huapoi mahamu asa marsadani roha di bagasan Tuhani huelikilik madohotto ale sun sugos nabotor urupi manasida akan naung madongani au marukil humokop barita nauli rapos si Clemens doho dongaki saulaon na dibanari di buku hanguluani doko warna sida marlas ni roha mahamu toktong di bagasat Tuhani huulahi mamadok marlas ni roha mahamu pabotohok kamu mahabasar munatu saluhut halak donok do Tuhani unang balos unang holsohok kamu agia aha alai sadok pabotohok kamu matu debata pangidua muna marhite-hite tangiang doho telekelek mardongam mauliate jala dami ni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus ima sahat ni turpuhi hamuna kadongan nunga sude hita mapiki maboto ia goar ni mingguta sadarioni minggu rogate martangiang jala topik ni mingguta ima martangiang mardongan mauliate hamuna kadongan tongon di hurungan di penjara do Apostel Paulus nama nurat surat naon nama nongos tuhuria Filipi
paimahon vonis namai bana disi hukuman mati do manang bebas alainak pesongoni diingot ibana do huria nahina holonganna termasuk ma huria Pilipion ditangiakon ibana do jala diarahoddo huria Pilipi asa bolong kecemasan nasida huhut patuguhon roha dohot haporsiaon nasida molotaingot namasa tu BTP si Ahok di penjara honibana. Ribuan orang membuat aksi damai di Makobrimob Jakarta. Alasai martahan natoropidisi diari paduahon gabe makatai ma amata Ahok marhitemik tu natoropi dihimbau amata Ahok do asamulak nasida sudik denggam madiula ulau nabi huhut di Papua yang go keadaan na dipencarai denggado hirasongonima mulak natoropi si Ahok tetap di penjara. Songoni mahimbauan ni Apostel Paulus tuhuria Filipi atong hobartu goar ni minggutta dohot topik ahamanaeng dohonon ni turpuhon tuhita tata kasih majoloda sede-sede na parjulu asa toktong sede marsihohot tutuhani sede nasida parhalado parhubas doho ruas ni huria Filipi sede nasida marsihohot di bagasan tuhani yang gotaringot tuhasadaon nunga taboto songok kalak batak kita nang uputta halak batak najulu nunga dipodahon asa toktong seda ima marhite-hite upama dohot upasa dapot hita dui kubahin contoh rupani sede mahamu songo deyo naik unang mardua songo deyo tuak asalam tutonggi nahamu songo deyo tubu lam tu panggalna songo buar-buar lias lam tu picurna songo sokir netake ima sita-sita ni halak batak asa jupak kasedauni molo jupak kasedauni lam tu tonggina matong lam tu panggalna lam tu belgena lias dau
songo sokir ni takke nalam tu picurne. Dakolani upasani halak batak pedatong do taringot tu hasadon. Tapak na doratos na rim ni tahido guguna marsia mina mahamu songo lapak ni gaul marsi tukul-tukulan songo suha di robian mangakat raptu gijang mangibung raptu toru toktong marsi paululuan hamuna akadongan ima uli ni parsaoran ni apostel Paulus tuhuria Filipi pola do diguari si Paulus nasida dongaku nahi naholongan nahi nasiholan halasan ni rohaku jalat tupalhu alai dang dipangido apostel Paulus asatui bena nasida marsihohot sede alai tutuhani do dipangido. Bapak ibu saudara-saudaraku, bila orang percaya semakin diganggu oleh gelombang-gelombang kehidupan, bahkan gelombang serangan, yang harus dilakukannya adalah berdiri teguh di dalam Tuhan. Jangan biarkan gelombang-gelombang kehidupan ataupun serangan-serangan itu menggoyahkanmu. Karena kerajaan Tuhan dan kuasanya akan tetap menang. Imana perjuluk. Na padua macai takas do diapoy apostel Paulus nang akadongan na parhubas dihuriai diguari ibana do naking seda-seda kuarna asa seda rohana sida toktong di bagasa Tuhani jala masiurupan mangula-ulaoni alani disosohon justru uju mangadupi hamaolon kemelut hidup ikon marsada jala marsiurupan unang masih baik-baikna asa margogo mangadupi sudena masa molosongoni marsihohot ma pardalan ni ulaon parbarita naulii alai justru uju ditiki susah disi gabe marsilehonan gugu pikiran daya doho dana be lau marbarita nauli basa holan alanit Tuhan Yesus Kristus do bukan karena orang lain namangi hukma asa manok tong marlas ni roha hitape marlas ni roha mate ya hujaha buku di dok ahli kesehatan tiki mekel hita aleko serius do mekel dah alalas roha mekel 6.600 urak sarap humutur naneng peol hiani pature nah sukal hiat dison olo dosong ni sukal-sukal madok jugal-jugal
sukal-sukalin na bagawin yang matong. Nang wapala sahali sadari mekel mahita bah. Ay ina maportibion. Tuksa tasuruk pe tanoi ina maportibion. Iusaho kamu dah nang wapala mekel sadari. Awolo do mekel satabi di kamar mandi. Sahala kau. Hui ngok matung kapergaiton mekelau. Bah, asa sigar. Jadi akan aso mekel sehali sadari keriting do buhiting. Ya tu si do keriting. Nuai ngodak kola nubu bena keriting. Buhini jol mape nga keriting nuai. Ise na rugi. Beh, yang penting happy pak. Asal nak hatop keriput. Ay berengo nau tak sumano 5 tahun do bete. Toh di. Kira 56 ni ngomarupani. Ketawa lah. Alay unang dokok kamu inang dah. Ay jamita ni paditai. Tikiro ikom mekel duin na yun. Nangwa pala sa heli sadari. Ujung nga mana puja bu hamuda. Hahaha. Manang nama nuci. Hahaha. Ay adong nama bigi. Baba. Asing. Dibereng rupani. Baba. Songok kata di dairi. Ala liling duau di dairi. Baba. Nong adong gohurua manuk ni ihina. Manuk na adong oti-koti na idon na nidok na. Upayakan. Dido kapastali manok tong marlas ni roha. Tok tong senantiasa terus menerus dalam segala situasi dan waktu. Alai taboto mada lasni rohai dang ditotuhon hal na asingi sian duru ni derita. Sian duru sian luar ni derita daong. Sasitong na songong warni halahani. Sasitongna dirita sadiri do nama no Tuhon. Marlas ni roha do hita manangdang. Dirita do. Karena mesin penggerak yang memproduksi kegembiraan itu bukan berada di luar diri kita, melainkan berada di dalam diri kita sendiri. Manang nabo HP hiburan dibain yang gosoolo do hita dang las rohat tabehenon ni. Tunglau pe hita bertamasya tuna asing katakan bisa tetapi sementara. Dang hoti alai manang dihurunga pehita songo si Paulus molotadok tu dirita ikom manok tong marlas ni roha pasti las do rohata. Alai bahasa jutate maul hita dangolo hita marlas ni roha bahasa te. Nak penaung marga karga ilabung rupani mekelekel sampai songon na hutur bangunan ninganan ni na mekeliolor songoni alani tabun yakeli tongdang bui mana mekel nong ibu tubuh deh bahasa maul dangolo hita mangihutan pengalaman
ala pagoda kudo tabain syarat-syarat. Rupani tanda kutip molo tutup kutip marlas ni roha au molo gudang isi ni dopetu marlas ni roha au molo lulus ya nakokku ujian ma SMA doho SMP non marlas ni roha au molo saut dapot keriju hamunak kadongan syarat moloi dang rasudei molo dang habisi seliling menguluhi tadi portibion gabe sudah mahita merlas ni roha bahenon ni moloi napa dua hon bahasa maul dang olo hita merlas ni roha molo tapaloas aka perasaan negatif menguasai dirita molo sirik dendam iri hati kecewa memerek seseorang dan lain-lain ya ada songoni jono do jebune siang gereja alaikon sengajaun nado terlebat romer minggu masuk main atayatong doa matai jeli sengaja kau dijului mana bahasa asa dibereng kiri kanan na baju baru ibene asa dibereng na torop gudang mergaung-gaung ating-ating na hudul ma ilabung na matay dak sedililing dope hudul nga ditobisi na taya matay beta mulak sumat do suara ni ina tahe beta mulak ina na wadon lang ahai ni namatay beta mulak ni ku beta bah na cik dohura butuhe ni na tau ni narohana bor hati bene dak di doho tibe per minggu ni alanya ha ala diberengin natani halahan uke bat sian napi nakkenai sirik dak tolak ibangan na ating-ating ni nani idane hamu akadongan memang dak terpasidi kita aka perasaan negatif dang alaina salah molo tapaloasi meneluhon manang menguasai hita naduminggen moloro pitor tapaloas mamuselao unang sangat diocop lasni rohatai manuk tong mak marlas ni roha ninna aposteli nang tuhitape orang yang mengobarkan pengharapannya akan penyertaan Tuhan kebutuhan kita yang dipersiapkan Tuhan pasti akan selalu bersukacita dalam segala hal termasuk dalam keadaan terpuruk sekalipun karena ada Tuhan.
namangihut mak. Ngadong nama tokod dok teh. Danggope. Ahado mabai kita maul marlas niroha. Titik 2 holso. Kuatir. Memang singgip tolping dohita tu holso. Dan jangan ada dusta di antara kita. Katakan sejujurnya. Sahid nebelga do holsoi di hita jolma. Sudido disongkopi. Tetapi ingat Bapak, Ibu, saudara-saudaraku, kita bukan hanya tahu Tuhan itu menciptakan kita. Tapotodo Tuhan taido namano pahita. Tetapi dia juga bertanggung jawab Bapak, Ibu, saudara-saudaraku, memelihara hidup kita. Amin. Dunia ini telah sempurna diciptakan Tuhan, disediakan Tuhan untuk memenuhi kebutuhan kita. Ingat, sebelum Tuhan menciptakan manusia yang pertama, Dia telah terlebih dahulu mencipta seluruh kebutuhan manusia. Malah bukan hanya hidup kita di dunia ini dipersiapkan, dipelihara, tetapi juga hidup kita setelah mati, hidup kekal, surga sudah disediakan melalui Tuhan Yesus Kristus. Alai bahasa jujutita holsoan molosongoni ima alani mokus rakus serakah. Kita sering tidak mencukupkan diri untuk benar-benar akan kebutuhan yang dipersiapkan Tuhan. Tetapi kita sering memberi diri kita dikuasai oleh keinginan-keinginan kita. Padahal Bapak, Ibu, saudara-saudaraku, keinginan itu tidak pernah terpuaskan. Ingat, keinginan bagaikan jurang yang tidak pernah bisa tertutupi. Itu yang membuat kita menjadi khawatir. Sebenarnya Tuhan telah memberi kita gelas yang berisi, tetapi sering tidak penuh. Lalu kita mengkhawatirkan gelas yang kosong itu, yang tidak penuh itu, sehingga kita tidak mampu menikmati gelas yang sudah berisi itu. Imam baik dang bui hita marlasni roha hamunak kadungan. Sekali lagi, Bapak, Ibu, saudara-saudaraku, Tuhan telah mencukupkan, mempersiapkan segala kebutuhan kita, tetapi bukan untuk segala yang kita inginkan. Macai berbahaya doholsoi. Kekhawatiran dalam hati, ingat, membungkukkan banyak orang. Holsoi mamisat, menjepit iman sehingga tidak berbuah.
Rasa khawatir membuat iman kita kerdil, bahkan mau mematikan. Ahli kesehatan, kedokteran mengatakan rasa khawatir memperpendek umur. Banyak orang mati bukan karena terlampau capek dia kerja, tetapi karena rasa khawatirnya yang berlebihan. Karena itu Bapak, Ibu, saudara-saudaraku, rasa khawatir itu merugikan kita sendiri. Alani idolao padauhoni ubat resep ni didok apostelina king pabotoho kamu matu debata pangi doa muna marhite-hite tangiang dohot ilik-ilik mardongan mauliate maceta bu unang lupa martangiang parhalado doho ruas ni huriat tamampangon unang adong salam madok dah martangiang do dang martangiang asal kata tangi adong nama katai adong nama nangihon alai molo martamiang asal kata natami tami manamihon molo tami sesajeding manamihon mabais sesajen jadi unang adong salamat dokda martamiang it is wrong alai martangiang dok hebat dok tangiangi ido ubana adong hatani edeta lakesnisi menanggapi nama lasni roha arsape tiopoku honabasa namar holong ro dak sudah hitam mabote bana holani na mga rede nomor 140 siye ding hotok tongi hutonok ku ayak tulu mai molak kapar guru melua iboto de tanggal 20 lu naik sidi mati tinggi naking 28 Mei anak-anak kita naik sidi sarupa doi pasar ribu nang boy jolo melua maka dan aku nasalawa mangin natua bayi niku saraso 40 siya tulu ding mau nggak tabuka sudah macam hitam mangedehon menanggapi nama asa lasni roha sape tiopoku honabasa namar holong rohape tung salele ngolu nang dung sudah bohal ikon ho oju pangolu puji oku san
lakes ni siya dong. Yatu si do lakes tahe. Unak ko lang makes mua dong atong makes makanan kesukaan. Unak ko lang mikes minuman. Alay lakes pe ko na ronggo dang ingot tamu na hudok ko ni. Lakes lagu. Apalagi hitak kanong matua ko na ronggo lakes tada. Jadi mana ngahape na masak. Tiupok ko na basa. Martangiang ma. Tiada hari tanpa doa. Karena tiada hari tanpa ada sesuatu yang kita hadapi. Macehiba do tangiangi. Isido hita margugu. Isido hita plong. Tunghalak na margugu sipar. Anggo nomor ni iboto pungwen ini di nomor 3 tahe. Murah dua lus ni. Nomor na di bukedei na hamuma. Opat dua lupi tu inang dah. Tunghalak na margugu sipar tangiangi. Dok dok pesita onon dangolo talu. Di batanai Tuhan namana luhon sulepangangoi. Ima tutup. Amin. Martang yang mahita. Mauliate marohanami dihoali Tuhan nami. Ala di luas sodo hami satokin maninggal hon inganan bagas nami be dohot akka kesibukan nami. Di pataruho hami Tuhan tu bagas joromon marsaor dohoto marsaor nang sama-sama hami pe marhite-hite hatam di paingoto hami Tuhan. Asa tok tong sedahami di bagasan hok. Asa tok tong marlasni roha hami di bagasakko. Molo huedu pihami piakana masa. Lasni roha manang arsak pe. Paingot hami Tuhan. Asa tok tong hutiup hami hok. Ala pardingga basa doho hupasahatami masadok gulmit ni ngulu nami pardalanan nami keluarga nami huriam tuaka tiki naneng rodope huingotami dok parhalado nang ruas ni huriam hakabipi mampang perapatanon nagali pamatangna na di bagasan parsahiton naup name na proses pemulihan dohok na berobat jalan Tuhan petudu homma ala hodo padauni na sumurung lehon hahipason lehon lasni rohana siakko torop sopiga donang ruas ni huriam na marulang tahun tabalas ni rohana sida tabai ma nang tu tiki naneng ro nang di tonga-tonga ni keluar kape hupagom gopok kami masa luhutna tu bagasat tangamu naguk kuaso doho pasu-pasui
parmudu-mudu hami sarihon nariko dingulu pardagingon nak partodion nami pe ali Yesus Kristus para siroha buluni. Amin. Marede mahita huhut tapasaha piliata. Ture bata do pakirimoki di tanolat ng awang-awangi ibanado apasaki tong do diramoti lakaki bataki do sumarihona osrohaki sonang doa ibana dona mandongania. Ayat tulu jongjok kita mangetehosa Tude bata do pakirimoki di tanolat ng awang-awangi ibanado aposaki tong do diramoti lakaki torope maramana hopia debataki do sumarihona posrohaki sonang doa ibana dona mandongania. tatangi akon mapiliatan ali di batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na dinggad doho na saulibasa na mauliutus hupasahat tami masian na nileho mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim
Asalam putada hami gudang ni silehom-lehom mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasarani lehon mi tondiro di pamataku o sadohot gogoki rodi saluhut artaku upasa itu hona saut satoku do. Alia manami na di Banua Gicang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajomu, say saut malomoni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sadariok kanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan. Pelua mahami sian pangago. Ayo dona punah raja doho tagok Mahamudi bagasad dami jala jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan dipata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluna. Sejaro, ya tu sido sejaro, sehat jasmani rohani. Debata do pakiri